Ini Prahani modern architecture in Bubagra, baby from Monitor, Timanisal. Ini 74 year kaka, ini Maharaja baby from Timani. Om umurnya ini Maharaja baby from, sini haste ini lukurongno, ya kari thamawai, sini di prasani je iman pengmani. Dokano teibu kusuk wati sanani bagoi sini Maharaja baby from je imang obo bo tanglang bai malia tofane bone omor kisi sadora ofane sini ti prahawo Maharaja baby from ni samung kabang ma nukjata ini town planning mande school mande college mande teibu kabang ma sini ti prahano chung sasa klai telangwani bagoi je bo samung tangklang mani tabok suk jora chung boni fasal boni phoi chung tabok bu mai tong ko semake chini kapal hamia chini Bubagra chino daitin ya kai khamani bagai o jora wo chini Bubagra ni je wan thong Maharaja baby from je wan thong airport ok sanai klang mani je saite airport sanai klang mani tabok kaise sing kai chung wan thong nai thai je nene afro jara wasi je site airport tong ke tini Maharaja baby from tabok su jara tong khan ke chini ti praha buma hai income obo sing joto no sai mana anda ja khai mana tei be kabang ma school 400 ni sai kabang school de bo khai klang mani omo tabok kabang ma school osolung ni thangkha pahara oncolo to teisi nokjaka school ni nog ni je sebmai ang mani ajarawo je jaga chini ti prasad tong ba chini lukurok tong a jaga bo school khai klangkha tini je Bubagra ni wan somung no asung oma haikene o oroni club ni haikene lukurok no joto ni sirona nango je Maharaja baby from chini dokani babai busuk samang khai klangkha omo joto no sung hainai chalo new generation of sung sirona ni nang obo sung daito na ni nango teibu sung chini edisi hafang ni hoite sung oma haike ne buskang salo bu sung Maharaja baby from ni muito khai mani na teibu kotor klai sung khale ni bagai wan so bai na tini sung tabok jora besi duya ko sung edisi o sung daito ma mani abani bagai chini preparation no asa khai jalia sung salai nai chini AMs tong nai chini MDC tong nai joto bai chalai buskang salo sung Maharaja baby from ni je samung tang mani je boni itihas boni laibuma tei dofani bangoi bo imang noglang mani romna sung chini tiprahani joto lukurongna sirona ni bagai chung chesta nana joto na hambai ini chini o hastini 184 chini Bubagra modern architecture ini sini jago bini tini thimani sal o salo chini je titi chini honorable CM chini EM ro jotono phlai muito phlai tini sung khumro muito phlai bejang kai sung step bo nanai je chini oro office bo chini Maharaja ni photo no tini oro rogoi sung khumro rolai kisa borom khlai jani muito khlai ni sal sobno chini o hastini joto lukurno sung kaisa message je chini o hawo chini Bubagra sung je tui dole phaimani sung ta bosung boya ko sung no moito narak nai boni je wan sok mani abon ti no sung biska sung samong sung agale ne sung biska sung samung khale sung saitong lai nai je bini osu kom boyso no bo tini je khai kalai thaka o hawa simya tini pura tini sara bicho se bini bo kaisa record judu jana sini jai tong chini o hani chini o Bubagra Maharaja baby from sung kai bini je wan sok lai mani ti no sung biska sung samung khale ne jesu masak chini CM chini EM chini joto MDC chini joto milina chung saitong lai na chini luka hamkren bagai joto na hambo